សូមនមស្ការចំពោះគុណបរតនត្រ័យទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងសូមនមស្ការចំពោះព្រះថេរានុត្រៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់គ្រប់ទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានក្នុងការស្ដាប់ក៏ដូចជាការទស្សនានៅក្នុងវេលាថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាថ្មភាពនឹងបានឱកាសដើម្បីនឹងបានលើកយកនៅបញ្ហាខ្លះដែលគេបានសាកសួរហ្នឹងគឺសាកសួររឿងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់មានការរស់នៅក្នុងភាពជាកាហៀវាហ្នឹងគាត់មានការរាប់អានស្រឡាញ់ចំពោះសង្សារដែលជាទីពេញចិត្តរបស់គាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅគាត់ស្រឡាញ់គ្នាទៅអញ្ចឹងគាត់សួរថាតើមានធម៌អីដើម្បីឲ្យជួបគ្នាហ្នឹងណាឲ្យជួបគ្នាជាតិហ្នឹងហើយជាតិក្រោយហ្នឹងជួបគ្នាទៅទៀតតទៅទៀតណាហ្នឹងតើមានធម៌អ្វីហ្នឹងនៅក្នុងចំណុចនេះគឺនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកលើកមកថាបើយើងប្រាថ្នាចង់ជួបគ្នាបានតទៀតទី1គឺយើងមានសទ្ធាណាសទ្ធាហ្នឹងស្មើគ្នាទី2មានសិលទី3មានចក្កៈទី4គឺមានបញ្ញាណាហ្នឹងគឺថាបើមានសទ្ធាក៏មានសទ្ធាការជឿជាក់ចំពោះគុណបរតនត្រ័យនឹងបានគ្នាជាប្តីប្រពន្ធឬក៏ការរាប់អានគ្នានៅជាមួយគ្នាយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែយើងស្រឡាញ់គ្នាដើម្បីមិនឲ្យចង់បែកគ្នាទាំងគឺថាមានសទ្ធានឹងគឺមានសទ្ធាស្មើគ្នាការជឿជាក់ទៅនៅក្នុងគុណបរតនត្រ័យជឿទៅលើអំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់ជឿការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងគឺថាបើមានសទ្ធាគឺមានសទ្ធាស្មើគ្នាហ្នឹងមែនថាខាងគូសង្សារឬក៏ប្រពន្ធនឹងឯងអត់មានសទ្ធាប្តីមានសទ្ធាអាហ្នឹងក៏មិនអាចជួបគ្នាបានតទៅទៀតដែរតស្រ័យថាបើមានសទ្ធាមានសទ្ធាស្មើគ្នាឃើញទេហ្នឹងឯងគេថាបើជឿជាក់ទៅលើគុណប្រតនត្រ័យគឺជឿជាក់ទាំងអស់គ្នាហើយជឿលើអំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់ក៏ជឿទាំងអស់គ្នាអាហ្នឹងគេថាគឺមានសទ្ធាស្មើគ្នាដែលជាការប្រព្រឹត្តទៅនាំឲ្យបានជួបគ្នារហូតអាហ្នឹងគឺជាចំណុចទី1ហើយចំណុចទី2លោកលើកមកថាមានសិលនិងសិលស្មើគ្នាណាហ្នឹងគឺថាបើមានសិល5ក៏មានសិល5បើមានសិល8ក៏រក្សាសិល8ស្មើគ្នាដែរឃើញទេហ្នឹងហើយមិនឲ្យដាច់មិនឲ្យធ្លុះមិនឲ្យប្រព្រឹត្តពពាលអញ្ចឹងណាហ្នឹងគឺសិល5សិល8អញ្ចឹងទៅយើងតាំងចិត្តសមាទានទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងគេថាប្រពន្ធក៏មានសិលឬក៏ថាគូសង្សារដែលរស់នៅពោះសម័យលើគេនៅជាមួយគ្នាយូរអញ្ចឹងទៅវាដូចជាប្តីប្រពន្ធហើយអញ្ចឹងការដែលគេសិក្សាចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមកចឹងរវាងគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងគឺថាគេមើលចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងគេរស់នៅជាមួយគ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងដូចជាប្តីប្រពន្ធឬក៏ថាមានប្តីមានប្រពន្ធមានកូនមានចៅនឹងក៏ដោយហ្នឹងតែបើមានសិតសល់គឺថាសល់ស្មើគ្នាមិនឲ្យសល់នឹងដាច់មិនឲ្យសល់នឹងធ្លុះទេប្រពន្ធក៏អញ្ចឹងប្តីក៏អញ្ចឹងណាហ្នឹងការរក្សាសល់ហ្នឹងឲ្យល្អហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅជាការដែលនាំមកយើងបានជួបគ្នាទៀតហើយមួយទៀតចក្កៈការបរិច្ចាគទានឃើញទេហ្នឹងហើយมันត្រូវកំណាញ់ទេហ្នឹងហើយយើងឃើញអ្នកកំសត់អ្នកអត់ទីពឹងឬក៏ទៅវត្តអារាមឃើញអ្នកមានសិលឃើញភិក្ខុសាមណេរ
lục dây lục ta đẹp xa mà tiên xa l ấy chẳng tới dương tăng chặt đầm bầy ấy kế bỏ để trả tiền nè bỏ để trả tiền nâng cao để dương khơi nhớ dương ban miền tiền nâng cư tây dự vọt thọ miền à hà miền dì rôm thơ chạy bốn miền xâm liệu một bẹ miền à hà hộp chọc nè nâng ấy miền sẽ na sẽ nạ rư gỡ bài trường rư gỡ miền thân nằm rư gỡ miền phê sẽ chạy nâng tắc sọt mà đọp ấy chẳng tới nâng ấy khơi nẹ cầm sọt ọt liền này chẳng tới dương chùn chìa bài chìa tắc chìa hà hộp chóc rư gỡ bờ miền đò thải về ca ấy chẳng tới có chùn chìa lùi chìa cãi ấy chẳng tới rư gỡ thay nâu khnông tia nâng miền mặt đài bốc cha miền nhiệt nâng miền bà nhà hà ếp xe xế dương đằng pi nạ nâng ấy cứ chê bò đi chạ nâng tọp xâm bạc nâng ấy aoi đào nạ đè xót tì bằng rước cơ tham mạc xót tì bằng ấy dương khơi nhìn bật xong khơi đồn chi nạ bọt tì bạc mà tiên sâl rước cơ bọt tì bạc nâng nông tì à ram xe xế nâng dương chấm nai trọp thôn nâng ấy đầm bầy thơ chìa tiền chìa cả bò đi chạ từ đầm bầy và kên lộn rư gò chùn chà chà nâng rư gò thà chùn mà đai ở bốc khmê mà đai khuôn anh nâng rư gò thà chùi dần cửa nhiệt đời cá bò đi chạ nơi thạ bì ca đại dương prang prai nhờ rộng mộc tăng phì nẹ nâng dương ai thì thà miên sập hiệp mà cái gì thà bởi đây lẹ bóng bộ phôn gò tơ tà lẹ bóng chè bò đi chạ nơi tọp thầm bạc nâng ấy mà cái gì nè nâng cứ chìa ca bộ phật tứ đâm bây hà bàn chuộc nè to tà tiệt nè hai đọc bê tì bốn cứ bà nhà miên bà nhà mà cái gì chẳng hết nè nâng ấy cứ dương bị bạ rộ đai nâng ấy từ rộ bà nhà nói bàn mà cái gì bạn thấy bây giờ sang xong để cả sẽ đạp thua cái đấy là ngày sẽ đạp hay đời ca dục chất tục đạn thì chả là rơi rơi tới có chỉ hai nó mà dưỡng ba nơi bà nhà này chẳng trong phi nẹ nó cứ thà trời tầm miên thua buồn nâng cứ miên sạch thía ca chưa chạy từ lưu quân bà rập thả trái chưa từ lưu ca trạc đăng rồi bà phát mát xam phút chưa tha ông bơ lo nâng ông bơ cọ để luôn bàn thớ nâng bàn tổ tua bây giờ sang báp dương bàn nâng sẽ lấy tục nào cả hai rô riêng mình bàn sọc tế nâng ngày bây giờ sang bón sang sẽ lấy lo dương bàn nâng sẽ lấy sọc sẽ lấy chùm ra nâng ngày chưa chẳng áp bọn nâng ngày chưa họ chưa bạp chưa bòn chưa con chưa tô nâng để dương phơ tờ hói cứ âm phơ mần lõ vì nó mấy bàn đó là sẽ đầy tốc sẽ đầy tô cái đại cả hai màu máy bàn tái dương phơ nó sẽ đầy lõ vì nó mọc nó sẽ đầy sốc sẽ đầy châm ra phải nhé ai dương chưa chẳng tới là nó người ta chưa xa mà bởi miền xa có miền xa mà cái cái này nâng ấy miền sạch thịa ấy miền sạch thịa mẹn trăm ta miền sạch thịa chưa từ lơ quân bọt thả trái bằng nâng ấy mô thả cực khoan ở đây trở miền nâu ấy cái miền sạch nâng sạch nâng cứ chỉ cả trăm bạch cha nâng bộ sạch nâng ai tu miền cây vì cha rồi bỏ dương nâng oi là o sạch nâng với chỉ cường ở lăng ca đó là o nó bây giờ từng pin nè nâng dương bát na trong bàn chuột kia trong bàn đó là cả chuột chung kia rồi hốt là bắt cho bàn này hai từ non bạ luôn nâng của dương bàn chuột kia tiết nâng người ta dương ra xa sờ ở sát ở là o bò sọt tới nâng bàn nơi nơi hiệp bàn chuột kia nâng này đòi dương bàn tăng chất ra xa nơi sạc bọt pram nưng miền ca mần samlap sat mần luoch trop ke mần paprat khos te knong kam ke ne hai mần nijai ko khok
mình xếp sau từ nữ sổ ra đại chỉ cường nòm ở dương bạch bằng được smart đây nâng khôi nữ sọc cập hiệp rồi đấy cả nào bây dương từ tua tiền sổ ra chẳng chương dương tăng chất vía bóng rồi đấy mình sầm lập mình nuôi mình plon mình để dây của họ thấy mình từ tua tiền được cường sổ vàng smart kia chẳng tới nâng cao để xa lỗ bò để xót mình đạch sẽ khá bọt nâng cứ bộ phần tư ở dưỡng bàn chuộc nè và dưỡng ở đây có miền sớ và phôn có miền sớ chẳng hạn à xong xa có miền sớ kháng pro kháng srei nâng có miền sớ nâng bờ miền sớ là ngọt nè chẳng hạn à xma nè và hai mối tiến cứ miền ca chế bò để chạ nơi tọp thẩm bạch thôn thiền khá đòi ca mân cầm nanh sát nên mình cầm nành chẳng tự ao chun đò nè cầm sập nè ọt tì phân thưa tiền cho mới bị khổ song tam nè ô ba sọ ba sĩ ca mặt đai ô tục chà chờ ria rồi có chà tùng nơi tì ná đại dương khơi như thà cua nâng bò để chà trọt sầm bạch bán có bò để chà tiếng ọc nìa tiếng đầy tiếng bộ phân tiếng cu song sai nâng nâng bà thà dương chẳng chuộc nía nó bỏ chẳng chuộc nía nó cứ thà trở miền nơi cả bò để chạm nơi tọp tầm bạc hay mối tiết cứ miền bánh nhà hay bánh nhà cả bán vì mình bán mò đợi anh ấy thế vì cả đợi cả sạch đạp đợi cả bị chà rà na cả cọt ra tốc ở nâng bàn miền bánh nhà chân đại xua nâng cứ miền buôn chùm nọch nâng đại bộ phát tớ nô mà dương bàn chuộc nía nó nông bài chạy bòn hấy tớ nông bà lô có bạn chuộc nia lại nặng bởi dương bắt bong nơi sạch thia bởi dương bắt bong nơi sơ bởi dương bắt bong nơi ca mình chế bò để trả tiền hay dương ọt miền bà nhá ọt bàn xa mạc nền chấn cứ mình ai chuộc nia bàn ra hồ thề chẳng ngắt này vì bố thà sập hiệp nơi ca chuộc nia bàn vì to tầm miền thô nâng xa mạc nền kể thà xa mẹ trả kì xa mẹ sạch thia xa mẹ trả kì xa mẹ xây la xa mẹ trả kia sa mẹ bà nhà sa mẹ nó cứ sma cái này chẳng to tầm miền thô tiếng buôn nưng để no mà dưỡng nưng bàn chuộc nia chia đây chia bỏ quân chia cu ở na cốt to tầm một tiệt bàn tại bờ mình miền tiếng buôn nưng tết việt sma cái này miền này thà bỏ quân miền sở thiêm miền sao miền ấy cái bò để chạy lon tới chẳng à sở phiệp nưng bòn nưng việc bay chạy ở phèn nia chúng dương mình ai vậy bây giờ nơi cầm hẹn được gì được có khu song xa chẳng có nào thì họ lấy cái ruột nơi cho mùi niên chẳng tới chẳng à sạch thia còn mình miến sao còn miến sạch cái đây cầm nhanh nơi ta cầm nhanh là đá hay ọt miên phà nhá nắng cứ thà mình bàn chuột nè thì chẳng bà thà dương chẳng sang cua na cốt để thà sạch lạnh nè hói chẳng ai bàn chuộc nè rồi hốt mình chẳng phải chuộc nè nông bạch cho bọn thế từ từ miền thọ thằng buồn chậm nói nữa cứ miền sạt thía của miền sạt thía mà nếu cả chưa được còn bập nạ trái chưa bòn bám chưa còn tố hay tì pi nó cứ miền sầu là ngọc nè nè nằng miền sầu là ngọc nè hay tì bảy nó cứ thà chạy bò để trả tiền hay tì bốn cứ miền bản nhà nằng cứ thọ thằng buồn chậm nói như ấy đã chỉ hết nó mà dưỡng bàn chuộc nìa rồi hột nâng tòa bị bạch chạy bọn đấy hay tới nông bà lúc có bàn chuộc nìa đây đòi xa xoáy thô tàng buồn trong loại này ai chẳng á nhận nhôm phút bò sát bóng bồn để miền bánh hà châm ngọt chẳng xa xuôi nâng cứ mà phép nâng lượng dọc nâng bánh hà buồn trong loại nâng cứ trả lời chún xâm rạp bóng bồn dưỡng được ta thường mấy đầm bè bàn chụp nia nông bạch cho bọn hái cứ thả quạt trăng chụp nia tới nông lô kháng mộc tiết hổ men thom đa tế bọn là ngày quạt xua hồ đó thả mần trăng bạch nà bàn nơi bè đạt nập biên ấy đế là ngày quạt bàn ta rô nơi nông phiệp chìm mần đô bạch cho bọn thom mà đá ấy bàn chụp nia là hồ chẳng tới bộ quạt sở lãnh quạt rộp an cù song xa cù sva mây rồi bọc quạt hẹ đi dìa bà đê bà bôn bọc quạt nâng chẳng có chẳng ở chuộc nè rồi hốt rồi nơi miền phiệp sọc đông rung mà nia ca sở lãnh đòi mình miền phiệp lùm yên phật cơ bọt nè nâng cứ thả có chẳng bàn chẳng chẳng cứ bật thân à chuộc nè rồi hốt chẳng á ná chẳng cứ thả bờ bàn chuộc nè rồi hốt to tầm miền thọ buồn nâng nâng mà phiệp bàn lực màu hái tệ tông bị châm nói nè cá đại dưỡng
chụp khnề bạch chấm bòn hay cứ tờ tờ prạ lục tiết cứ miên thọ buôn chấm nói như ai chẳng hiểm cần tham phiếp xong bàn chọc phần nắng đâm bay bàn và kê nâng chạy chùa là nhận nhóm bột bọt sẵn nâng bờ miên ca khóa khát ấy nát có xong khăn tệ phải tốt nâng nhận nhóm bột bọt sẵn ai sẵn chứ đốc sẵn đập bàn to tất tiết hay nhận nhóm bột bọt sẵn có ai chọn sẵn đập nơi bà thô rồi có tạm đàn nực nông ca xâm đánh bọc nhóm cần tham phiếp nhận nhóm bột bọt sẵn có ai cho ruộm nông ca chọn nâng subscribe nơi channel này cứ chỉ channel bọc bà mà phiếp sân khôn official bọc nâng cứ xâm rạp nhận nhóm bột bọc sát cho ruộm nông ca đập nơi bà thô ấy dân ná có ai đập cho ruộm nông ca subscribe tới nâng bàn xâm lên video clip chỉ clay rồi có vẹn dân ná nâng miền nâng nông video này bọc chẳng cứ nhóm cần mà tiếp xong bánh chọc bánh nặng và nó xong anh mua tình yêu.